kardom kadokave aphanta. Labangso video ke expectation versus reality, mate kematha ason, kacheplang ason, labangso aphuthak si bonta ponlo. Tangte lang-ik sinang. Sarpine pini asap ahe nangle-der chak kathek. Pi apotlo, korjang chetong damji pu ma? Kali tiko sarpi, nangphan surprise do, lasi vangder chak po. Pi surprise lo ma? Kalilo, surprise pu ke non pen nangthan er thengno lo. Pi bar lo te. Oi, ta sarbura, dam pame non de. Oi, ta sarpi. Sarpi, dak vang tha ho. Oh no! Pilo ha sarbura? Oh, nang lang tha ho. Ba, pini pekok akimi bo sarbura. Akimi le tiko sarpi, kunta pen surprise pu ke lahenlo. Ya, chingki meta pini ke. I love you. Sarpi, ne sai hem kebarlo. Kebarlo akam kali, la pini bainong kelong arni lo. Hor nangchemang lap he. Oh no! Is, ho sarpi, kai ma chechek rang ri. La-an so si kachechekji he. Kopilo nangbipo? Hu, sarpi ta, ha chechek bom. Ah, sarpi. Sarpi. Hon chorek. Ne hor jun de. Oh no! Ne methang tangka pensi kejun. Ne methang si tangdak apot. Junji junje ta ne ning kehang. Machong ta nangpudun ne. Hon chorek. Lake, lake. Kelong tangka ta hor nangchemang ilap lilo ke. Ning ke hem nanglu longlelo, hongle dolo. Oh no! Ton hor nangchemang. Dak chok. Chok, dak. Paning sai klem lok bo. Oi, tining jo, nat ano paleji ke. Penap rong asar ahem, sarpimar atum kachingvai do pusi nangthan rai tining. Kalang ma, kopi alam tong chingvaiji ne. La-an abang ai chinine detlo ne. Chenam ta non lom nangtheklongle acherting hoilo hene. Nasi damjuilo. Hem alongsi do tining, sai ke-ong ong mat hong ta nangbar longle non lom te. Eh, kalang ma. Lapuji ti nang ke selet le o le neng. Selet lo tining. Seta jokjedetlo klem abang ave ma. Eh, nani sai keklem oso bipon kok ti ma neng. Bipon ke ingtunglo tining. Seta bangso pinangji apot, api apo ateng kanghon pithekthedet na pu kemathalo tining. Amatsi methang un-an keklem ret po pulo. Mesenlo neng. Tonte nang sai do tahai, klem tha, ne damthu la. De ne. Oi, to neng. Mane sai klem lok bo. Oi, tining jo, hem sai ke-ong onglo. Ne hem ke maning, kai le klem ta jut un-e. Lasonlo, adap kethur pen hem hong karkok pen kedang lok. Han an ketun ajat po. Ha, ajo mekjang pin anlo. Mekjang pin pedetji mane, ketun kedang chot kali, kecho ta apor endet ke ne. Long hong ta jonni chopangreng dunling amat a-an aphan ta horsera ta long thai ave. Nang hem ke la-an vet la. Ne hem ente long hong ta jon kep. Bi ta jonni. Aso jon phli jaipo. Anke jon throkpo. Ne hem ke lang-ok aso ta pina vanpo fishery along kejok aphan. Ne hem ta JCB pen fishery kehut loklo. Mo achiklo ke truck ihum bak a-ok jokdetpo pulo. Ne ke voroi ta kepakim loklo. Boiler si chepangrengpo pulo. Ne ke boiler ta kejor ta kelak thu anlo. Laso tangka pen ne kongtolong ta kenam thupo ne ke. Oh no! Ne ne. Apai, nangcherap nangji ma? Nangli lo ne klempo. Ne ne jirpi atum along judun lang ante chok ma? Ta, ta, judun non kejui anta ahut le juije ta. Te pa ante chesik ko barphit ko. Oi, to, to. Opai, ne ne jirpi atum along judun lang puti. Hem asai la-an kebui ro nangmek checharche dan ma. Oh no! Ju chot chot ke pok ingkrang krelo, non pensi lahai sai keklem be chinghoi nangpo chinine mana. To, hala hem ven lap tha to. Hala nangprang chet ta ven tha. La nangri ar-e ta ven tha. Kuar bi ta lo. Ven pame, ven pame. Puta lo hap wat tong na ta lo. Ven pame. Tangte laso video ke la-an henlo. Laso video along koloso apar si kelang menei ma nangtum comment box along pachini tame. Lapen laso video aphan likes pi-ik ra share ta share ik tha. Tissopi Entertain a-channel aphan subscribe ponpelang pulote subscribe ik tha. Tangte kevangji lang video along le puthot chetong thulonang. Do-an aphan ta dome thakme. Dei ho.